Күндү Сахам сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Эһигини кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан уонна Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээл саҕаламмытынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин! Убаастабыллаах Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини бука барыгытын киин харыйабыт Сандаара сыдьаайар түгэнинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Үтүө кэһэнэн Төҥүлүм олохтоохторо! Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр Зима начинается с Якутии диэн фестиваль чэрчитинэн Төҥүлүбүт нэһилиэгэр харыйабыт умайда. Бу сылга биһиэхэ центральнай сквербыт үлэҕэ киирдэ. Бу 2017 сыллаахха оскуолабыт оҕолоро архитектура кружогун үөрэнээччилэрэ проект, макет оҥороннор ону олоххо киллэрдибит. Ону таһынан сквер молодежи оҥоһулунна. Я люблю Тюмбулу диэн сурукпут турда. Эһиил сквер совхозпут скверэ арыллыаҕа. Ньирэйбит уонна кулунчукпут памятниктара оҥоһуллан бэлэмнэр, уонна туруорбуппут. Онон бу быйыл Төҥүлү нэһилиэгэр бастакы харыйа турарынан быһыытынан биһи оскуолабыт оҕолоро икки сүүсчэкэ оҕо кыттан бэйэлэрин илиилэринэн тугу хатылларынан, хайдах хатылларынан бу елка оонньууларын оҥорбуттарын билгилиибит. Онон Төҥүлүм олохтоохторо эһитини кэлэн иһэр 2021 Саҥа дьылынан итии систинник эҕэрдэлиибин хомуйар. Биир, икки, үс, харыйабыт сандал!